Daaih naaiv ตลาดนัด yiem naaiv Merced fai Merced naaiv. Ih hnoi naaiv วันเสาร์ 31, 4 hlaax 31. Mbuo daaih saau nziaauc yiem naaiv oc. Laengz zingh gaax daaih mangc. Mangc gaax naaiv nzueic gorx, haaix nyungc nzueic gorx ga'sie. Haaix nyungc maaih nzueic gorx mangc gaax. Mangc gaax nzueic gorx, haaix nyungc ga'naaiv camv gorx nzueic gorx yauc gorx. Daaih nziaauc maah mbuo. Yietc zungv daaih nziaauc maah, daaih mangc maah. Ok, mangc gaax nzueic dingc naaiv. Ok. Gamh zeiv biouv nzueic gorx. Yie mbuo maaiz deix mi'aqv, haaix nyungc biouv maaih nzueic gorx. Maaih nor haaix nyungc maaih nyei. Nzueic gorx, laengz zingh oc, laengz zingh gaax nyei daaih mangc. Mangc gaax jiem limc yauc gorx, mangc gaax naaiv. O, ninh jiem limc nzueic gorx. Haiz ga'naaiv nzueic gorx. Nzueic gorx yauc gorx lorqc. O, nzueic dingc ninh. Muoc maaih nzueic gorx naaiv mangc gaax.